Ibemhal Magin Haibada Masanupa Tomthin Natana Kanasu Latre. Tomthil na sahi ama makhairom hairakpa adwaida mahaki mapuroiba du thabak surugani haiduna arapa mafam amada chatkibadagi ngasi phawba halakidre matomta na macana pa Tomthin gi honaba ngamloi khanbadagi sigi haiduna kayarak matomta khanjakhre adubu pikliba macha adugi khantharubada mahak amuksu sijaba ngamlamde nawan honajaduna ngasi di Tomthil mapung mari pha phaibudu oire mahaki wakhaldasu nungti numit khudingi mapabu halakhigani haiduna adum khalami mayamgi mamangda Masak thokpa thabak amadi tawgani haiduna honaduna leiriba Tomthinni mahakna sum lakpana makhoigi thongal tamna changlaklami mamana lei ising chaiduna leiringai tanja aduda Tomthinna walking chalubadu halakpa adu urami ibungo halaklabra lao haiduna kausilaklami masana paaduna so hale ima hairami isagi chalonduna leirabani lao haiduna changlami lamdam masomdadi selthina fairaba tawgeta ngamba misak amani lakpa Makhoigi amata ngairma masanupi aduna hospital da mathong marang khangdana ngausatna duna leire haiba paw tabadagi makhoi pakhatna laklami lakpagi manaw nipa bali police officer ama oiduna mahakna tawge khankhiba thabak khudimak tawduna afa fatta asumaran khangdana manabu chumdaba yade haiba misak ama oirami sakhi mahaki masanupi aduna kappawo lawo nokpo tawduna leire phibam madu ubada mahak wakhal nungaitana kaptuna leirami mahakna masanupigi leiriba ka aduna sangsilaktuna masanupi aduna tawriba mawng adu yengduna kaplami sana matam asigi makhoina tawba thabak khudimakta hauji chatnabi fashion ni haina khanjariba forelongi mataw tambada yamna machin tumkhallibi nupi masa amani mahakna mamanabi sing punsinduna ganja bora chasaluraga mahakna lokpawo lawbawo tawbaduda mamana pakatuna hospital da bukhalaklibani hauji su amuk kan nokani amuksu kapkani amuksu pakhat poi ki boy tawduna leirami masanupigi mataw aduda mama adudi loire ngawre angawbi ga cha manaduna kaptuna leirami masanupigi manak sangsilubada nangbu kanano haiduna noklem haigemna duna yamna usitana hairami masagi matawdu ubada hena kaplami Shana tharuribe exam adubu karamba matamda haidokani haibage ima adudi chapchaba khangdi Namaraina haidok charakaniba Pare ma adudi nangina ne sakhi khoida ngakta chalukhige ko Hoi ima chatluro Ima sina karama matamda nungaina thamma ngamgadrisiu lao chango leibani ma thabam da chaluge tawni Ibemel gi wakhalda mahaki masanupa ka tinariba analasi leiramdrabadi masanupa na ngasi siyona larik tambang ngamleba singamlam loi khalami karamba matamda macha anan gi laman sing ado singba ngamgadage haiduna khanjaram taw changola exam su thaba loire ye adum laik fa lebo sungtaw ka tholakte me ai thokpa tan tawbani Ado itaw gidi phalang da leitum thabagum mani ne soi dabine ba ha tharine di taw direct oirakani habiga sanatti sumaina pamjarubudu gi tawbani yare koi taw paktre dang di soi drabni ne ado ai taw da kenom ta haigina lai ne me ha yare taw du maina me am haino taw su exam ama thaki dai kamai tawrage ai taw ai da thaki exam du de koi ma pabungi mamang Kau dia ada betul ni me, tahu itu na, thoi yang mana thaki mana, tipang tak thazali ni, begitu. Esok kalau dia orang itu kau, lui itu nang nengang truk bersama. Aduh, tay dari tahu, ay noi delai sih, kenom tak hagi nalai ni. Kau ni dong atang kau thu sih, ya kau. Ay cepat le dia tahu, lari gay. Waktu itu noi tahu, ay orang gay pula ada ni, nong patu hai betul ni, orang orang tak le nang sini. Yum nasum le boring sudro, orang atang kau thu juga tu lagi. Ya kau. Ai gai pula adam ne na hore hauna bi tali ga du to ba hapang ngam ga ro Nungdil gi matam oiraklami ana laktuna makhoi ni chapminarami adubu Tomthin na gari do khara tapna thau haibada anna kaisu tawroi haina hairami nakal amron dana sana pamanabi amagi birthday satki haiduna thorang tawring heda mabung yaimana satpa yaroi haina thinglambadagi yamna kana sauduna leiribani tanja sida mahaki mamadi khanglamdi mamana ka sida changaktuna kaidori haina hangaklami adubu machanupi aduna birthday satpa yaroi mabung yaimana thingami haina hairubada mamana kaisu tawroi ima leiribasidi chatlu haina ayaba pirami mamana ayaba pibadagi sana yamna haraurami mahaki gari adu thauduna phone da mamanabi singda call tawna honarami
Nakal amaromdana Anandga Tomthilga Chapochadano restaurant amada leirami. Anand asumna chaw haidana Tomthin da hairami. Tomthin na su itauna haise sumaina ra haidana mahak su Anandgi matau tamduna charami. Makhoi ani asapo chabi aba charba matungda atopa mafam kharaga koirusi itaw ngaktang leiramo ai washroom changluge haiduna Anandu washroom da changlami. Sanana gari thauduna phone yengduna thoroklami. Washroom changubada madam yamna namthirami sungseng sengdokpidraba haina hairami. Sanana phone yengduna gari edu thorokpada Tomthilna Anand tholokpa ngaiduna leiding hei tanja adu da mahaki mamang maktada gari edu kanna thaujilaklami. Tomthinna chentoke khallingai nanghodre duna gari edu kanna thaujilaktuna Tomthinda thingjilami. Sana hanna yenglamdana gari edu mayum tamna kanna thauduna laklami. Ananda washroom dagi tholokpa matamdadi mamanaba Tomthil edu taaduna leirami. Hojikti hospital da pukhalaktuna mahak wakhal yamna nungaitana kaptuna leirami. Doctor ama tholakuna hojiki asokpadugi mi yaubiragadi sarna amukta law haiduna kausilaklami. Ananda mahak yaujari haiduna doctor adugi manakta changlami. Doctor aduna phamo wari khara sasi haiduna hairami. Ananda kaptuna mahaki mamanabagi thawaitadi kanbiu sar haiduna doctor adu yamna kanna hairami. Doctor aduna hairaklami sokliba sinahaki kanano operation ama darkar laigani haina. Maduda ananda mahaka yamna luna tinaba marup amani haina so hairami. Operation asi yam thuna tawbinabasu ananda doctor adu da yamna kanna haijarami. Somdana Tomthilgi mamana yetki pambom chongi haiduna yamna pakhatna kaidauba yawgadawriba jano haiduna khanduna leirami. Tomthinda soktuna hospital da leibagi paw asi angi mamanaba boy da phol tawraktuna Tomthil khoigi yumda paw haibirunaba tharaklami. Tomthingi mamabu kanna kawraklami. Mamana tare haiduna mapana tholaklaga kaidauba yawri haina hanglaklami. Maduda boyna wafam asibu karamna tamgadawribano haiduna yamna pakhatpa matawda leiriba adu ubada Tomthingi mamana kaidauba yawri haina hanglaklami. Maduda boyna amata chithadana Tomthinna soktuna hospital da lehowi wari singadu tamlami. Paw du hektar budagi Tomthilgi mama adu khangodana leimaida wanthaduna taakirami. Tomthinna leiriba hospital adu da mahaki mama adu su pukhalami. Angakpani miyoibagi dasa tamba ngamba nate mama su hojik mathong marang khangdana leiri. Macha nupa Tomthinna operation kanna tawribani. Mama naba ani dudi loire. Phibam madu ubada wakhal yamna nungaitana kaptuna leirami.